Wilayah Dnipropetrovsk kembali dihujani rudal oleh militer Rusia. Serangan ini hingga mengakibatkan ledakan besar. Sirine peringatan serangan udara pun bergemuruh di seluruh Ukraina. Suasana menjadi mencekam saat Rusia meluncurkan serangan pada Jumat 26 Mei 2023. Suara ledakan terdengar keras ditambah sirine serangan udara meraung-raung. Peringatan udara telah diumumkan di hampir seluruh wilayah Ukraina kecuali wilayah barat. Sementara angkatan bersenjata Ukraina menyerang di wilayah Zaporozhye. Ledakan pun terdengar di wilayah Berdyansk. Layanan darurat pun dikerahkan ke lokasi ledakan dan belum ada informasi terkait korban luka maupun tewas akibat serangan ini. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.